Haimena je hegî mâ yi zai haimena je Zeme mâ nsa ge kelum de lei, I Awang Riame. Namai kepaîkeu hezie 8 tingkum 2023, dam mai ting hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. Manipur tribal Kuki-Zo hezatme ne namai kepaîkeu hezie 8 dam mai ge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze penui ne kamkeu gaibe samria mengeu benai chuna ngkime dagene Manipur state gene Kuki hezatme ne state pangpat cham de ra hang administration kie ze demand tewbe lam ge benai Manipur ge ngkime nai Kukime hezatme kakge kakleube tettibe kepeikeu hezie 3 mai ge chube gene chu ze namai riâ kecham ge Churachandpur district ge tribal Kuki-Zo hezatme ndaigumbe riâ chai di mei kacheube ze salia gai ra hangge ngau hedau gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister je ngau hedau ze nguampau ra hangge Indigenous Tribal Leader Forum, ITLF lam gene mina hang mengeu delegate chang ze zuapat lei ze kacheu de lei. Zai nzenai hemamai hegî ge National Capital New Delhi ge wangchang de ra hangge henum gai de lei ze sa lei. Zaine ITLF gu Secretary Mon Thongbing ne sa ze chuna Manipur ge Kuki hezatme ne kie ze demand tewbe dilangbe za ngkime dagene Manipur state gene Kuki hezatme hangge state chamchei ze administration pungcham ra hangge pei ra hangge kiebe benai chuna Kuki hezatme benai ngkime kakge kakleube kakebuakbe patbe lam gene ngkime ne tewchat nime tribal Kuki hezatme gu kechaipum ramme Imphal, Manipur capital city ge bam ramme reheuki ge Churachandpur district ge pungwang gai ra hangge kiebe lei ze kacheu de lei. Zai ITLF lam gene pesuitewme delegate chang ze mina hang mengeume Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah je ngau hedau ze nguampau ra hang New Delhi tat ra hangge zuapatme Churachandpur gene Mizoram state ge wangchang gai de lei. Zai Mizoram state ge wangchang gai ze Mizoram gu Chief Minister Zoramthanga du ngau hedau ze ngua kampau de lei ze kacheu de lei. Zai chige ITLFme ne Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne penui je nguampau ra hangge kube lam ge peu gai ra mei nune peu gai mak ra mei kacheube lam ge ze kaneu de lei ze kacheu de lei. Kagene Mizoram gu Chief Minister Zoramthanga ne ITLFme je Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne penui je nguampau ra hangge kube lam ge ze peu gai lau ze rang gai de lei ze sa lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam ge kelo nsangne ge village level gene Indiame gu kedei peipen chibe kahengibe Independence Day ze namai kepaîkeu hezie 8 dam mai ge hengi chu gu de lei ze kacheu de lei. Zai kelo nsangne ge ai Independence Day kahengibe ge railangbe mai namai kepaîkeu hezie 8 dam mai ga Indiaram gu freedom fighterme zaine Indiaram sipaime chai dime leine je ningtau gaibe tâtew gu lei ze kacheu lei. Zaine kepaîkeu hezie 9 gene kepaîkeu hezie 14 riâ kechangbe ga ai Azadi Ka Amrit Mahotsav hengi ra hangge gaon panchayat leine ge ze himbang 275 ling gu lei ze sa lei. Zai pa ne Indiaram gu kedei peipen chibe hengi Independence Day kahengibe mai ge ze Assam ge lungme leine je haimena tricolor Indiaram gu hepie paî ze miki nsangne ge kai ra hangge du kiam gai de lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze kelo nsangne gene kedei moine mâbung ge kai lube teiwang ndui gai lu ze Azadi Ka Amrit Mahotsav kahengibe ze chî bam ra hangge wang dai rabe kepaîkeu hezie 23 mai dezaine Delhi teitat ku lei ze du kacheu de lei. Kedei moine Assam ge kelo nsangne ge tei ndui gai lube ze teiwang herua gai lu ze kedei moine leine ze mâbung ge kai ndui lu ze. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene leisiname ramme leisi ketei chilangme leine ze Kerala Kannur University ge wang ze ketei ra hangge lat kai ra hang kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai Vice Chancellor Doctor Gopinath Ravindran ne sa ze Manipur gene leisiname ramme undergraduate du, postgraduate du ze ketei ra hangge wang ra hangge university lam gene dau de lei ze kacheu lei. Zaine Vice Chancellor ne sa ze admission lam ge za university department lam gene ning tinggeu gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine tewdau lak ze hereu ze Manipur state gene wangkeu gaibeme leine hangâ special seat penui hangge bam i sangbe du ning tinggeu gai gu zaine ketew kesak ramme du pei gu lei ze acheu de lei. Zai penui gu leisi document nsang mak ze teleu ra hangge chang di zaine du penui ze kuâ gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge chuna ting ge tomato tekichi pemi ntua kesang dibe ziegene pebâm kechâm châmbe ramme ge ziemmena kesiame zaine helui chî makme ne tomato tekichi merie ramme ze tew nsia kam ni de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna Chamarajanagar kacheube bam ga tomato tekichi merie rei ra hangge police sipai kai ze rei la lei ze sa lei. Zai Kabipura kacheube bam ga tat tibe hechai kakge tomato tekichi merie ze helui chî makme zaine ziemmena kesiame ne 1.5 acre ze tew nsia ni de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna Kabipura kacheube bam ge ze tomato tekichi merie police sipaime ramme ne rei ze patrolling du tew ro ze la lei ze kacheu de lei. Ziemmena kesiame ramme ne tew nsia mak ra hanggene. Zai Chamarajanagar district ge ai tomato tekichi merie pepeu benai pe na 12 acre helu tew gai lu ze railangbe season gene kecharangkâng aigum ze ngau chang gu lei henu makbe gene crore 1 peirei ngau lu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Tourism External Affairs Minister S Jaishankar ne nzenai hemamai ge sa ze chuna Indiaram ge pesuitewme benai Bhutan kedei ge pesuitewme ramme Assam Kokrajhar gene Bhutan kedei Bhutanese town Gelephu kechangbe gari tiebe tat helak ra hang tew ra hangge chuna nguampau ze la lei ze kacheu de lei. Zai Chiname ne UK, United Kingdom kedei gu Prime Minister Rishi Sunak ndaime tat kai mei chî ze bam ra hang zaine pa ndaikau sa mei kacheube seuchi le ra hangge ze Chinese tracking device ze Rishi Sunak gu gari ge kaibeibe nîmpat de lei ze kacheu de lei. Zai Chiname ne UK, United Kingdom gu Prime Minister Rishi Sunak ndaime tat kai mei ndaikau sa mei kacheube chî ra hangge pe gu gari ge tracking device Chineseme gu kaibe lam ge ze UK, United Kingdom lam gene Beijing, China kedeime je penui lung makbe sam du salia chang gai de lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe lam gene Manipur Imphal Lamphel kacheube bam ge Mizo Presbyterianme gu heraki ngkime ne tew nsia lu ze missionary tâtewme gu kechak rangkâng heraki lung gene hega tat ti de lei ze kacheu de lei, ngkime helui chî makme ramme ne. Zaine Damascus kedei ge Israel sipaime ramme ne penui gu hereinei limbung gene missile bomb tuâkeu ze puakpatbe gene Syrian kedeime gu sipai mina hangmedaime chai di zaine mina hangmedaime kahezam de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge du chuna tinghebe pui ne ngki bei ze kanrabe dengue herarit ze mina hangriak teset ze tesetme nra ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge ai tinghebe pui ne ngki bei ze kanrabe herarit dengue kielangbe ze Wokha, Dimapur zaine Mon District gene kielang lei ze kacheu lei. Kagene chuna ret chang ze Nagaland ge ai tinghebe pui ne ngkibe kanrabe dengue herarit gene ziemmename chai diba ngga rei lei ze kacheu de lei. Aigene namai kepaîkeu hezie teset tingkum 2023 dam mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze ta de lei.